A chwla Tripura Delhi o thangwi kwmamani borom mankha hinwi koktwma mankha. O a chwla Tripura je Delhi ni Jonojati Sanskritik Samagam kotor program oro Jonojati ni culture phunukna bagwi thangmani. Hwnkhe oro a chwla Tripura bo kwmagwi turukha tei bini dol hwnkhe nogo sophaikha hwnkhe bo hwnkhe sophaidiya tei bini kami hwnkhe South Twibandar hwnkhe bini boyos hwnkhe 18 bosor, bini nok nukhungni borok bono kwmakha hinwi kha khamjak. Tabuk hwnkhe a chwla Tripura no Delhi ni police rutugwi tikhalaikha khobor manwi. Ta a chwla Tripura ni bagwi uanana kwrwi, Delhi ni police tabuk bono rutugwi tikhalaiwi tabuk a chwla Tripura kaham no tongo tei a chwla Tripura ni bagwi uanana kwrwi.